A, heyrðu. Akkur er svona stressaður? Þetta ekki, þú röldi bara í burtu, aðeins að... Þetta hafa mig ól, ég á að kaupa ól. Já, það liggur við, finnum ól. Við erum sett að byrja á markanum núna. Þetta er þetta að kaupa hérna ávaxtu djús, bara ferskan djús á örugglega svona 100 kall. Við erum mætt í Medínuna, held ég að maður segir. Og það er craziness hér. Hvað heitir staðurinn? Sú, kaffi, sú. Og við erum með hérna að sýna eitthvað bara. Engin hérna, en þetta er svo sætt. Við erum bara með hérna kaffi kremi. Hér höfum við moskuna. Og svo erum við bara með markaðinn hér. En þetta er búið ógsta gaman og búið að ganga mjög vel. En við erum svona ekki búin að kaupa neitt. Við erum búin að vera svona að skoða, sjá svona aðeins hvað hlutin eru að kosta. Og eftir þennan kaffibolla erum við til í að rúta. Þá er það alveg, þá séu við þessu skustubál sem er svona túrista kvítfólkskjöfur. Ég ætla bara að tekja. Það er þannig að frá því að hann bara... Ef ég sé kvítfólk... Vá! En þá er einn að finna gamla kallinn í Sex and City sem að er að selja skó. Ég er ekki ennþá búin að finna hann en ég er að leita. Þetta er gekk, það er á mark. Það er að fara það. Oh my god. Kom inn. Hvað er þetta? This is me. The mix. This one here. This is Moroccan. It is old Moroccan. Old Moroccan. This is the mix. This ginseng green. Ginseng green. This is the mix. Isn't Angotti? Angotti? Gott. Mjög sætt. Mjög sætt. Vision. Wow. It's so strong, okay? What is this called? This is mint. Mint. Peppermint. Yeah. Peppermint. Yeah. Oh my god. Yes, the arm on seal. This is so strong. Finnum við bara að það virka sem
commissioni. Við erum í hörku commissioni. Ég byrja að læra á hann á markaði. Hvað erum við búin að vera lengi í þessum markaði? Við erum búin að vera í þessum markaði allan dag. 16 mínútur. Nei. Hvað kjast það? Hvað segir þið Pirri Pú? Shit, hvað það kom. Lífið nú. Ég ætla eftir það alla. Nei. Jú. Nei. Ég og Tómas erum búin að vera mjög pirruð. Festist inni á markaðanum. Og vorum að reyna að finna veitingastað. Og vorum aðalega að fara að fá okkur áfengi. Bannað að selja áfengi á okkur torgi hana. Já, bannað að selja áfengi á þessu torgi. Ógeðslega sætir staður og ég var geggja glöð. En helvítis Pirri Pú. Ég var ekki til í að borga 70 verið kakk. Mjög fallegt útsýni sem ég hef hér. Segðu mér Arna. Nei, ég var að eyðileggja varasalva minn. Viltu varasalva? Þetta er svo heitt hérna. Þess vegna gerist þetta. Hvað gerist? Nei, það er aldrei tvöka. Svona? Já, það er hættu. Ég skil ekki. Og er ekki heldur rísgrón eða kúrskús eða neitt anskoð. Room service.